Wangalizi watukufu wahe le bangwe la Vuvuni, leo yahowa tarehi 7 yaho mwezi wa mai, waho mwezi wa mai mwaha 2020, wafikio tsumu ya 12, ya 13 yaho mwezi wa Ramadhwani. Leo mhaka zile razinu si ukana darsa, sha oliho fundi watru haundrana na udhuri, Ali Mohamed Suleiman, riwono aula ridje rihadisi mbapvi enamna etsumu yapvira le kume la mwando, na enamna wandru wafikirio uliho de le kume la pvili, haswa tanda hunu mdjini Vuvuni ya Bambao. Epvo nge tsiparisa emtrangazadji wahe le bangwe la Vuvuni, Abdul Hamid, hamwando rikandza ridjuwe yenamna warenga le tsumu, randzi de le kume la mwando wandru wandisa hata pvahala hisa wandru wandjia harumwa le kume la pvili, woneje namna hawa iliyo harumwa mdji wa Vuvuni, na ze ndrongoo heli ziliyo. Marahaba, mwanama Ali Abdi, ikao ngaridjo amba ukana de directeur, hau de mhuu wahe le bangwe la Vuvuni. Ele suala ikao nde na uzisa ngaridjo fikana linu suala jimla. Mani yapvo kandza uriuzise, mana ngamdjuwa ukana enamna ya kihatru, si rangu etsumu yanda na undjia, ele bangwe la Vuvuni lo udunga haina actualité ikao de ilo harumwa mdji wa Vuvuni. Ngaridjuwa ukana eziliyo apvaha de tsumu ya baraka ya shahru Ramadhwani, ikao ngaridjuwa ukana shahru Ramadhwani unu mwezi mtukufu, ikao untsi mwezi sawa ne mezi ikao de yapvira, sha unu mwezi ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hautukuza, na si ngaromba Mwenyezi Mungu riuhundre eze faida zahayo. Ngaridjuwa ukana baike mwanama Ali Abdu kadjauzisa sha lazima ripvirilie, ritsantsauwe, yani riubulie ndrongoo, rionese ukana uhana makume mararu. Yapvo Ali Abdu mkubwa hende na ururisa le kume la mwando. Ikao wandru wontsi pia ngwadjuwa ukana shahru Ramadhwani, ikao mwezi mtukufu unu, ikao le kume la mwando, lo uka harumwa maghfira. Yapvo e mwanama Ali Abdu, iyo ndo pvahanu ikao hariuzisa, yapvo karina nda randjia harumwa makume mayili yabaki, sha ngaridjo uka harumwa le kume la handa ikao de lapvira, rirombe Mwenyezi Mungu ya uka o mdji wa Vuvuni, ne ntsi kamili, wahundru ye maghfira yahe le kume la handa. Iyo de ndrongoo ya mwando ridjo na umbela Mwenyezi Mungu, yadjaanlie ka sontsi pia maisilamu rihundre maghfira. Amma uharusa masuala ukana ele kume lipviridje, yapvo ani ilo suala ikao haliuzisa ho ujimlifu wahe le kume. Mwanama Ali Abdu, enamna ridjo nda na ujibu ele bangwe la Vuvuni, heze hazi razifanya harumwa le kume la handa, ngaridjo amba ukana alhamdulillahi rabbil alamina, ile kume la handa lipviri ndro, hauka lipviri ha usalama, iyo de ya mwandoni, karidjafiwa, karidjafa, rikana muo na wanono. Yapvo iyo de ridjo amba ukana lipviri ndro, hauka rika wanono, wandru wafungue le kume la handa, watsina ajali, kapvatsi yapvisa mwana, hauka lazima ridjo mwambia ne mana ile bangwe la Vuvuni si undjia, hata harumwa mapvaya ili riuzise masuala namna tsumu yendao, rindjio mapvani yaho wadzadze hatru, warambia ukana kapvatsi yapvisa mwana, kapvatsi yapoteza mndru itsoka yontsi, wandru wafungua ndro, haina mndru hahundre riziki hafungua, rindjia omo zindoni, waronesa ukaya, ye zila rambao ye shahula, shikaya omo zindoni harumwa le kume la handa, yele furiapa, ye zendrovi, ye sheireo, lika zikaya harumwa le kume la handa, yapvo mwanama Ali Abdu ngadjo subutu nambe kana rishukuria, Mngu adjaanlie o mdji wa Vuvuni, harumwa le kume la handa, harumwa wandru ikao ngwaonao ze tabu za mwenje, ngarifunguliao mwenjeni, baike ngendao wakati wo mwenje uvurwa, sha ala hakika karina uhini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala karina uhini, le shirika la Sonelec, o mdji wa Vuvuni, haswa tani hondo mahala rilio. Apvo lazima rambe le kume la handa, rifungua weuni, rifungua harumwa madji, ye madji katsurengwa, ngarisi harumwa, ngarisubutu rambe kana le kume la handa, lipviri ndro, baike kudjauzisa nane ze ndraru zinu. Ikao leo de ndo rafanye mara ya raru. Ripviri ndro apvo ha ujimlifu, alhamdulillah ile kume la handa, lipviri ndro, ha shahula, ha madji, ha mwenje, harumwa o mdji wa Vuvuni. Marahaba mendji, bwana Abdul Hamid. Sha le suala nakandza pvaha rindjie, ahukaya pvwarengwa mesure ne sirikali, uhusu ze djamaa na couvre-feu. Amono hama hunu mdjini, randzi ndo siku ze ndrongoo izo zandisa, raha kapvatsi tabu yadjiri hunu mdjini, mwanama Abdul Hamid. Ngamfikiria ukaya, ilo suala djema la uziswa yapvo, le bangwe la Vuvuni tsena. Mana pvanu ngaridjibu suala he le bangwe la Vuvuni. Le bangwe la Vuvuni wari matso. Wandjia harumwa marengo, waone namna mazababi wakontsiyo. Wandjia harumwa marengo, waone namna ye misihiri yabalwa ha amri yahe sirikali, ngamfikiri ukaya omdji wa Vuvuni ngwastehiyo. Ngwastehiyo ze mesures ikao nde zarengwa, ye dalilu, rangu ze ndrongoo zinu zadjiri, kapvatsi mndru yaparishiya ukana ngapvo wandru wa Vuvuni warengwa, wendo sirikalini, yapvo ngarizo, iyo nde dalilu ya ukana wandru ikao ndo waona oze emapicha, warambuwe ukana omdji wa Vuvuni ngwao harumwa mastehi, ngwakontsiyo, ngwarespecteo ye 1 mètre yaho ila yavumbulwa ne, yahe distance. Yahe distance, yahe daula. Apvo ngamfikiri ukana, baike nyi mriwonao harumwa emapicha, ika karidjatria ze masque, sha ngarambao ukaya, omdji wa Vuvuni ngaristehi, na lilango la Vuvuni si ustehi, emana ri recevoir 1 mètre, yapvo baike wandru kwadjatria ze masque, sha ila 1 mètre, pvo rashinda raidunga, yapvo kapvatsi hata balbala. Apvo ngamfikiri ukana, eze mesures zarengwa, re confinement, eze mesures za distance, re couvre-feu, yo omdji wa Vuvuni ngwaistehiyo, ani amdjusubuti nambe kana 95%, emana yarihundru bahati ripvirilia harumwa emisihiri ikao nde ilo midjini, sha ngamdjua ko mdji wa Vuvuni omhuu, ngapvo misihiri ikao karidjashinda rapvira ilo Toroni, yo karidjashinda raindjia, sha ngarifukana 95%, omdji wa Vuvuni ngwastehiyo, eze mesures ikao nde zarengwa ne daula. Bwana Abdulhamid, hunu bangwe la Vuvuni watria ndzani, hapvo yaka, henyi mwaha pvo uka darsa. Sha unu mwaha riono maslaha ya uka uliho omtsanganyiho uzilo. Tsaha fundi watru Ali Mohamed Suleimani, ili yadje yadofanyise darasa, baisho siku ya leo, haundrihana na udhuri sharia, nde mana uko leo kapvatsi mpango wahe darasa. Sha hurenge dje namna ye darsa yo endeleao, hauka wandru wendji ngwadjiferesheyao, hapvo yaka wakantsi mudani hao. Hau wo walo, wananyasi walo manga surtout, parce que pvanu ze hazi zinu, ngarifanyiliyao wandru walo manga. E diaspora yaho mdji wa Vuvuni na ne diaspora yontsi pia. Urenge dje uliho nde barnamaji yatria ndziani yaheze darasa? Oh, handani ndo shukuriya ye mhuu wahe le daho la bangwe la Vuvuni, Mania Ali Abdu Mkubwa, emana ramtrendeza harumwa ze hazi zinu, na ila namna yahe ya mfanyo hazi, ni namna raona yaendelea harumwa ye Facebook FM. Leo rotsudo mredjezani ukana haina mndru lazima yanikiwa eze ndrongoo ikao nde za mlazimu. Apvo nde mana raonesa ukaya ze programme ikao nde zendeleao harumwa le bangwe la Vuvuni, ngarifikiri ukaya uzifanyo nde mwananyasi Ali Abdu Mkubwa ikao nde mudiri wahe le bangwe la Vuvuni. Ngamdjuao nono kana ye mapicha. Nimwambiani ukana yo utekeleziwa ni mwananyasi Ogi, nyi uone namna ye mapicha yadjao, ni namna yadjao hauzena. Harumwa upande wa eze swauti, ngammonao ile namna rahanyisa eze hazi zahe le bangwe la Vuvuni. Yapvo sisi rishukuriya ye namna yahe ze habari zendeleao, nano wananyasi ikao ndo walo Farantsa, watsambazao ye mapicha yanu. Mwananyasi Abu, ikao ze hazi zinu, ngarimshukuriyao tsena, ya ukana Nurdin, si ufanya hazi pvwadzima ndasi nao, wandru wao, e mapicha yahatru, sha ngwayatsambazao harumwa ye ani ye dunia kamili. Yapvo pvatru ngapvo wendji ikao ngaridjo wavumbuwa usoni rendao iyo. Sha pvo ngarivumbuwao hambapvi hambapvi. Nomonesa nukana ye mwananyasi Ali Abdu, hadja hatriye programme yaheze darasa, pvanu mzwa tsumu, hatriye programme yahe mipango, yahe ye masuala, ni majawabu, na mipango mindji ikao nde yaitriya harumwa omwezi wa Ramadhwani unu. Yapvo si uona ze débat, si uona ze darasa ikao, tsi nde za fundi watru, fundi Ali Suleimana bahi, sha darasa zakautolwa ne mamufti wahatru wapvira wontsi pia, ngizo harumwa le bangwe la Vuvuni ngazo yao. Yapvo rikandza rambe hindri, rikandza rambe kana nyi wananyasi ikao nganyi harumwa ye diaspora kamili. Ikao haswa tandzi ufanya haina jitihadi ya haina ndrongoo zidjiri harumwa mdji wa Vuvuni zilo na actualité rimoneseni. Iyo nde namna ikao leo, yapvo ikao ulidja harumwa le suala ilo, omdji wa Vuvuni, ne diaspora, washukuriyao, hauka si wasaya si uparisa nkado zindji, eze telefoni, si uparisa wananyasi ikao uri pesha ukana ngwadungao, ze habari nane ze ndrume, rerewao, ngaziwaswilio, ya ukana wanu ngwadungao, ntsanu ha ntsanu le bangwe la Vuvuni. Le bangwe la Vuvuni, linu likantsi he namna inu, eze programu zilo na actualité, nane zidjiriyo, omdji wa Vuvuni risane rimtekelezeni zo. Yapvo ritsuka umwambani kana haina mndru ikao ngudjoona wana, ani wana ndrongoo ikao kwatsu yende namna lazimu, lazima yapare mudiri wahatru, jimla Ali Abdu Mkubwa, yamonese ze habari ka redjo handza ze ndrongoo zende namna fulani, ili wandru washinde wa améliorer. Sha ndo kana ze programu ngazendao ndro, na si ridjibiwa inamna ze programu bwana directeur wazifanya harumwa itsumu ya Ramadhwani, harumwa mdji wa Vuvuni. Marahaba mendji bwana Abdulhamid, pvo wavumbuwa ze ndrongoo zaheze programme, apvo ndo mwambiani ukaya pvanu hata walo manga wafikiri namna ya utra barnamaji za nyumeni ndziani, hapvo yakaya ngasina Abu Amana, na Nordini, uka Nordini ngamumdjuwa uka we mndru haku yakofanya hazi harumwa ndrongoo za studio, yapvo nge yapvo daye na mwananyasi ulo Maore kwa Nordini. Wadjau, uka woyi pvahe ye technicien wa ndrongoo za image, yofanya hazi harumwa ze média zilo Maore, nge iho, watsanganyiha pvadzima, ili wafikiri watre barnamaji ndziani, ili le bangwe la Vuvuni, rifikiri namna ya ukaya ike 24 sur 24, yapvo ndo ukaya ritsahe barnamaji za nyumeni ritre ndziani. Sha mwana Abdulhamid, pvanu, izo ridjo hamba tsena, pvanu karitsatso baki Vuvuni bahi. Sha pvanu ngarandzao ridjipvize, hata wo waliyo harumwa mabavu mandrwadjina. Yo nde mana ikao ngari ribuwa chaîne ya YouTube, na chaîne ya Facebook, wandru wadunge matangazo. Epvo nge mwana Abdulhamid, hele suala ilo tsena ngamhuredjei, uliho ye chaîne inu ngiyo ya nyumeni hakuu, déjà mbwese ngasina wandru 480, 480 abonnés, uliho nda harumwa page ya Facebook. Ye YouTube, ngarura tsahe 40, parce que yo chaîne ya Facebook itsende ibulwa, ya YouTube ika udja ibulwa. Ngono dje namna ze hazi zendeleyao, parce que eze chaîne izo zibulwa, izo kweli, sha ho usaidizi hakuu, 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 wananyasi walo pvondze, na wavumbuwa pvanu, mwananyasi uparwa Nordini uliyo Maore, wo mahunu mdjini, ngapvo Nordini tsena ya doheza madjimbo ya harumwa yele shama lahe Farel Comores, wo pvahe ye technicien wahe le bangwe la Vuvuni, ye djeritsanganye na Abu Amana. Ena Nasir lo pvanu tsidju, ngorengo dje namna ze hazi zahao zendeleyao. Ngamfikiria ukaya ze hazi zahao ngarishukuriao, mana ngwarisaidiyao, nasi ngariwambiao ukaya enamna eka leo ngaridjo kana ndrongoo za communication, zinu zontsi pia manga, zinu ndrongoo pia ngizo na facilité par rapport ya hunu. Epvo nge sisi ngaridjo ukana, hoshinda, ribasauwe ele bangwe la Vuvuni linu, ndo ukana wananyasi ikao ndo walo manga, ikao ndo watekelezwa apvo ni mudir, ikao Nurdini ngamumdjuwao ndro, Nurdini woyi mwananyasi, ikao hadoka harumwa Radio Ilang, aka technicien harumwa Radio Ilang, yapvo wo mndru ikao ngena expérience hakuu harumwa ze ndrongoo zinu, harida dja hundre bahati nge iho manga. Yapvo mwananyasi uwo, ngaridjibiwao, enamna ikao ngu avance ze ndrongoo zahatru, sha ridjomba Mwenyezi Mungu haridi yazidi. Na uonesa ukana haina wandru, haina radio, hau haina wandru ikao ngwao harumwa matangazo hama nda yanu hunu Bambaoni. Mana ngarishukuriao wananyasi ikao wa Mbudadju, ngwaridunga hakuu. Mbudadju News. Mbudadju News. Ridjo watsaha wandru pia rike pvwadzima. Unu ngarisi harumwa Bambao inu, rifanye hazi harumwa Bambao, rifanye hazi harumwa midjini. Ili leo wananyasi walo wa manga, walo harumwa ye mdji mtukufu wa Mbude, walo harumwa mdji mtukufu wa Daweni, walo harumwa mdji mtukufu wa Dzahani, wandru wao pia haina zidjo udjiri Dzahani, zidjo udjiri Mbude, zidjo udjiri Daweni, wasane wandru ikao ngwao karibu hama ndo walo wananyasi Mbude News, wasane wadjuwe eze ndrongoo zidjiri harumwa midji iyo, ili warinike, pvatsu rizitowe, pvatsu zidjo uka hunu, zidjo uka Mbashili, zidjo uka Ikoni, zidjo uka rishinde rizirenge riwanike pvao, yapvo ngedjo utsongeza ibasauwe, wala wananyasi ikao ndo walo Ulaya, ngwadjuwao zila activité na zila habari ikao nde zidjiriyo, harumwa wandru zao ikao ndo walo hunu Bambaoni, haswa tanu walo harumwa midji ikao ngiyo karibu. Iyo nde namna ikao, wananyasi wani namna wafanyao hazi, rilo na ze fikira za ya lazimu rifanye hazi ili ze ndrongoo zinu zendelee usoni ili wananyasi wa diaspora watsitabihe. Mwana Abdulhamid, ridjuwa ukaya emakati yanu, hau emakati randzi décembre hudja, ngapvo uwade udziro kwa wao Covid-19, urema we dunia. Sa uritsengelea hunu. Rikandza ridjuwe enamna uhisi yo uwade unu, uliho usa uwaswili hunu Komori, hata sa ngasina kanane déjà za wandru wahe Covid-19. Ngono dje namna uwade unu uliyo, bwana Abdulhamid, hapvo yakaya ngarifanya mna bila mtiti, uliho ndele kume la mwando namna ze ndrongoo zendelee. Yapvo apvaha ngarisi harumwa le uwade harumwa le kume la mwando. Katsielewa ile suala. Mwanama Ali Abdu Hamadi namna ikao si bangwe la Vuvuni si urenga ahadi. Ani rala amini ya ufanye hazi inu, rili amini ya ufanye hazi inu, ha ukweli, ha hamba eza kweli, na uonesa, na utowa eza kweli haini pvanu ziliyo. Le bangwe la Vuvuni enamna rahisi. Ratowa ze micro zahatru. Rafanya ze tabuhithi harumwa yentsi jimla. Riwono ukaya ridjo handza e sirikali wazidi jitihadi. Ukaya pvanu handani ya lazimu relewe owade unu intsi ya aibu. Ili rambiye maraiya ikao ndo wadjihundrao harumwa entsi inu, haswatan wadjihundrao harumwa Bambao, nano mdji wa Vuvuni. Pvanu owade unu intsi ya aibu. Hama nde namna wandru wafikiriyo, na wambiya ye sirikali ya ukaya intsi ya aibu, unu ilazimu wandru wapvelelane yeza kweli, ili wandru wadjidja ushinda wasaidiane harumwa owade unu. Mwanama Ali Abdu, hama nde namna ionesao, owade unu rangu pvala hudja, wanadamu ngwafao. Naye oye namna wanadamu wafao, wandru kwatsushinda wakubaliana, waonesana upvenufu ulio harumwa owade unu. Ngaronao namna madziho yapvirao. Ridjo handza ele bangwe la Vuvuni wahusuye wandru ikao ngwahundrao bahati mbi ikao ngwafao ho wade unu. Hau owakati ndo nuwo unu, owandru wafao. Emidji waelewe, emabavu waelewe. Leo harumwa emadziho, wandru wakinaye ya ukaya emadziho, kana udja ukaya hama nde madziho ikao yakao pvira emakati rakanayo, ralanayo udja. Hauka unu wakati ikao ngo spécial, apvo ilazimu wandru wastehi ze mesures haswatan harumwa eze nyafati, na wenda harumwa ze nyafati, ula mkayo harumwa emarengo, wandru wasale wahisi. Mana ika ridjandza rangaliye za kweli, ngarionao ukana omusizoni hunu, yaani yeze ndrongoo katsurengwa yaani he djirma ya lazimu ze ndrongoo zirengwa ha djirma. Epvenge le bangwe la Vuvuni ngarihusuyao, emaraiya wa Komori, ukaya wandru na warenge ze ndrongoo zinu, mana ze ndrongoo sa zila wa ubishi, ngarionao uka haina usiku ngafao wandru. Yaani, harumwa rangu ze ndrongoo zinu zavumbulwa, rangu wakati rakahamba le dengue, hata iwaswili raisi yadje yakubali ukana pvanu ngarisimu wade, ka haina usiku ngafao wandru. Haina usiku ngafao wandru. Ili rambiye wananyasi ikao ndo walo pvondze, riwambiye ukana ze ndrongoo ziliyo, haina usiku ngafao wandru, halafu wandru ngafao wandru, ho wade unu ikao ndo ruloni. Epvenge apvo tsukandza riwambiye ukaya, wananyasi ikao nde mlo omanga, adhwa, adhwa, imana la hakika, ho wade wandru ngwafao. Bwana Abdulhamid, ngaridjuwa ukaya mongoni mweze barnamaji za bangwe la Vuvuni, wakapvatsi ya barnamaji ndziani ndaona owandru wakoshulihani hano unono, wa hunu mdjini, mkawaona, wakaufanya ze sensibilisation. Ukahuono dje namna fikira ila yakaya, parce que, yaani, apvaha ye personnel soignant, au médical, apvaha haku wahafilishiwa hauka waréquisitionné wa wakati wa l'hôpital. Yo nde mana mtsowona ze sensibilisation zadofanyiha. Hauka wo nde mwananyasi Docteur Junior, ngapvo uparwaswa Fardini, ngapvo Mama Jidana na Docteur Irina. Yaani, owandru wao wakaufanya sensibilisation. O harumwa omdji unu wakaundjia hayina mahala haundjia. Sha ye makati ya mwiso yanu hapvo yakaya, owade usa uhakikishiha, sha ngwa uharumwa ze lapitali. Huono dje fikira ila bwana Abdulhamid, kuko wala wandru waho unono, sha wa mdji, wakaufanya sensibilisation ya wandru waho mdjini, harumwa ze place publique, wakaundjia hayina mahala, weleza wandru wade unu, ne hatwari yaho wade unu. Amwambiyo ukana ye fikira ika ndjema. Ye fikira ika ndjema, yo nde mana ikao hata ukauona ye bangwe la Vuvuni, rikao wadunga hayina pvanu wakahenda, ili rionese, ili rihifadhwi omdji wa Vuvuni. Aridi pvanu eka rihifadhwi omdji wa Vuvuni, yapvo rihifadhwi wananyasi walo karibu, yapvo ribali rihifadhwi yentsi kamili. Pvanu mwanama directeur Ali Abdu Mkubwa, alal hakika, ze ndrongoo zinu, katsi ndrongoo za mzaha. Pvanu ngarisina wananyasi ikao, pvanu mdji unu, hayina mndru ridjo handza yasaidiye, enamna ikao nde yadjoshinda harumwa e domaine yadjoshinda. Yapvo ngariparao wananyasi ikao ngwao harumwa ze université, ngwao harumwa ze domaine hama nda zinu, domaine za utwabibu, ripare ye mazama ya Croissant Rouge, ye mwananyasi Ibrahim Musa, ikao rikada sinaye, ani wo ufanya ze sensibilisation, ye mashama mbali na mbali, warenge ila hazi ikao nde yakana wa watu, matwabibu wakafanya sensibilisation. Ili wajadidishe sensibilisation hunu mdjini. Ngariwashukuriyao mana rionesa zila pompi zatrilwa harumwa emiraya, rionesa ze juhudi mbali na mbali zifanyishihao. Ngariwambiao ukana watsilemewe, ba pvanu enkodo yahabidiwa, yahe dasina owade wahe coronavirus, raha enkodo inu, raha kedjanda. Yapvo ngariparao wala wanazioni walo harumwa ze université, ikao haswatan harumwa ze domaine zinu, walamuhe warengerele, ya pvala emadokteri wahatru wandru wakaza, ili waendelee wafanye sensibilisation. Ngariparao una mdji, una mdji hatru, fumana mdji, warenge, ani ele jeshi la kina mdji, mana ilo ndele jeshi lahatru, warenge ze hadhari, wazungulie masihu, wazungulie Mitsana, wangalie harumwa ze place, ili washinde walekeze wanadamu, kudja mwanadamu watsikentsi, sha ili wasupprimé ze mesures za distance. Ngariparao, wazee wahatru wafanye hazi ya ladhimu, ngariparao ye mazababi, haina mndru, o dahoni hahe, o ani o mrani, yaonese ze ndrongoo zinu wandru wazirenge namna ladhimu, mana ze ndrongoo zinu sa zila waubishi. Yapvo ngariwaparao ha muhimu, warenge relais yawo wananyasi ikao ndo wakaniyo, apvaha wafanyao hazi harumwa ye daula. Bwana Abdulhamid, ze dakika ranikiwa uliho ngaridjo na ukurubia dakika 20 ngazidjo na ukurubia. Sha rikandza ridjuwe ze fikira zaho uliho usiku wa juzi. Directeur wahe l'école primaire, fundi watru Albert, hafanya video, haonesa ye état ye l'école iliyo école primaire. Uono mbapvi we mtrangazadji wa le bangwe la Vuvuni. Urengedje ze ndrongoo zila hapvo yakaya haparao wananyasi walio manga wapveho msaada sha habandro. Hamba katsutsaha mapesa. Sha ngwandzo msaada wa matériel. Baishe wadjo upveha mapesa mahalani ya harumwa magaze. Sha yadwenda irenge zindru ili warekebeshe l'école. Wadjau hapara hafanya appel harumwa she ikao sha mdji nane madhwamana pia ze couches sociales zilo hunu mdjini ili wasaidie école primaire. Hapvo yakaila nde l'école wandru wendji wasomea, era kauroha rele harumwa ze l'école privée au ze université mbali na mbali. Urengedje ye makalima yahe directeur wahe l'école primaire ya hunu mdjini Vuvuni? Amfikiri ya ukaya, pvanu, haini wakati ele bangwe la Vuvuni siku zionesa ya ukana tsanga ya utsangiwa. Wananyasi ikao ndo walo harumwa ye Ulaya, hau ye diaspora ilo mahalani yontsi pia, wadjara wabaya shashi. Mwanama mudir, haukaya haina mndru, ezi ndrongoo pia, emidzo pia, riwakazayo, ani pvo dingo dju. Sha leo, karina urantsi, wambia nayo nge bidi waelewe, ya ukana ngariranguwao, si wananyao ikao, nani bangwe la Vuvuni, ni wadailia, hawonesa ukaya, emidzo wairwa watsi mishashi. Sha kena utsongeza ike kariwambia, ya ukaya watsilemewe. Watsilemewe mana zinu swadaka, mana likoli, pare, swadaka, umbe mdjuma hao, umbe mdjuma hao. Yapvo katsuwa para, walo manga bahi. Sha ngariparao na mazababi, walo wafanya hazi. Ngariparao, wandru ikao mazababi, waishio mabani hao. Sha leo ngandzo rirambuwe kasi mazababi wa Vuvuni. Narelewe kana le kana kama ngara ile na 300 euros, na 400 euros na 500 euros. Haina pvanu na ila ilikwamba ukana, ya roha tsozi yo kajisa zaidi. Owalo hunu pvao haina mndru nadjuwe kayile likoli yahe. So ndo amba ndo wamanga. Wamanga ngwadjo usaidia. Sha walo hunu pvao na wadjuwe, eka wamanga wasaidia, sha pvatsu na fikira za usaidia pvatsu ili waombisize. Hauka si rilo hunu, eka leo wamanga mndru wadja na 300 euros, mndru natsamba wadja na 50 euros. Apvo iyo ngayandzo leo, wala wananyasi walo manga. Sha leo ngarambia wananyasi walo manga. Ukaya watsidiwaze. Ba leo izo ntsongeza zipare zike pare, ngasi wasomo. Waparo wahe primaire, na wadunge za mishi hao ya uka leo, sasa zambano ya uka leo, wadjo udjuwa, wandru yarenge matériel haini pvanu wadjo mwambia, wo ndo wadjuwa wo inamna wadjo kao msaidia. Ebe ngapvo ngaromba Mwenyezi Mungu na wo ngwadjo uzifanya. Hauka haina ndrongoo wambilwa, wo uzifanya kwa maona haya, wo udjuwe za waladhimu, iyo ngarisina ukana ngwadjo uzifanya, hauka zifanyisha hao, wandao, na Marahaba mendji, bwana Abdulhamid, ze dakika ranikiwa sa zikundru. Ndo upveshelea marahaba Abdulhamid, hapvo yaka ufanya picha jimla, e namna ye hawa iliyo harumwa le djidji la Vuvuni, ne namna ye tsumu yapvira, le kume la mwando. Epvo ngeka le kume la pvili lihisa tsena, ngaridjo uredjelea na djefanya na briefing, e namna ze ndrongoo zapvira. Sha wakati djau neka ngaridjo rakamilisha mpango, si uomba dua. Si uomba dua, si personnel yahe le bangwe la Vuvuni. Mungu yatowe uwade wa coronavirus, insha Allahu, haraka, harumwa ze ntsi pia. Mungu yadjalie haswatan, Mungu yadjalie haswatan, owananyasi walio manga. Ike mahala walio ngwao wanono. Hauka kwadjasa za fungu shashi la usaidia owananyasi walo Komori. Haukaya si rilo Komori. Hauka pvanu, eka rihundru bahati ngasi pvanu, ngarirongowao. Si ushukuria hakuu wananyasi walo harumwa ze manga mbali na mbali. Haukaya, eka wandru wadolewa, wandru ritsosindao, ridjoka pvasa, wandru ngwao harumwa situation ndziro. Yo nde mana ika riparisa bahati djainu, hauka ze hazi zafanywa hunu pia, mkauziona. Izo kweli, ye she ikao sha mdji wakao participer. E mazababi wakao participer, wandru walo hunu Komori wakao participer. Sha le funvu kuu, laka hudja lisaidie, waudu wananyasi walo manga. Yapvo ika riparisa shwaba hama nda shinu, lazima riwashukuriye, riwambe tsumu ndjema. Mngu yamponesha, Mngu yamponeni ne shari, sha ho uwade udziro ulio harumwa e dunia. Mngu yarepvuse no uwade unu, Mngu yatowe uwade unu, wende baide, ka Mngu apvendze ha haraka, riswali idi, djo ukana heri nasi, ridjo utsanganyiha, hapvo ridjo ambilwa ko uwade unu, wende zao, Mngu yadjaliye wananyasi, mlio manga karina ulawa umvunguani, Mngu yamwendjezeni djitihadi, Mngu yamwendjezeni djitihadi, haukaya nyinyi ngamtsangao funvu kuu, harumwa e maendeleo yahe Komori inu. Wasino wa manga, ala alhakika, ye Komori inu idjoka pvahangio dingoni, sha funvu kuu, ngalitsangwao no wa manga. Namnadje, ngwatriyao ze pare za midji, ngwahulao ze transfo, hata ngwatriyao mwenje, ngwatriyao madji. Ilo funvu la ukaya ibidi e sirikali walirenge, sha wananyasi walo harumwa ze manga, walo ko wapara wa manga. Wakantsi ne ze hazi izo, ili warekebeshe harumwa e midji yahatru, warekebeshe ntsi yahatru. Epvo nge kariparisa shwaba hama nda shinu, ndo ushukuria, karina ulawa ushukuria, o wananyasi walio manga, ena no walo pvanu, haukaya pvao kwadjasaza funvu shashi, hauka eka mbehe mapesa, yapvo wanu ndo wafanyao ze hazi, yapvo ndo mshukuriani, rombe Mngu, o uwade unu wende baidi, mwanama Abdul Hamid ngaridjo hunika ili ribaye o mpango wahatru, raka uonesa ye namna ye tsumu yapvira. Mfikiri ukana, yapvo ndo utsuvesha marahaba, wananyasi ikao ndo wakauridunga, harumwa le bangwe la Vuvuni. Mwambieni ukana karidjadjo shinda riswifu ezo ndrongoo wananyasi ikao ngwao harumwa ze manga zontsi pia warifanyao. Ba hata opvahanu rahima pvanu, ze mpado mzionao izo. Pvanu ngarisi, wananyasi mlo manga ngarisi harumwa e terrain ya basket. Yaani pvanu ndele bangwe la pvili la wahwa no unamdji. Yapvo ngamdjoka na ifayi nge uladju, ifayi ya ifarani Komori mine, wana pvaha, ngamwona ule dzingizono pia, wandru wananyasi walo manga. Yepvenge yapvo, wandru pvanu rasohima pvanu. Yepvenge namna directeur yakamba yapvo, karidjo shinda riswifu wa manga, sha ndo tsukari mwambieni ukana rimwombeleni dua ndjema, rimwombeni Mnyezi Mungu yampveneni shari, sha haina husda, na haina ndrongoo ikao za mdjizani dingoni, Mnyezi Mungu yadjaanlie mke mongoni mwa wamanga, hama nde namna mlio, wamanga ikao ngwaesheleao e Komori, ngwaesheleao e mabavu yahao, ngwadjo eshelea e midji yahao, haswa hata Mnyezi Mungu yampveni ne ze mbwade, wandru ikao ngwadjo undriha ngwao wawade, Mnyezi Mungu yawanike eze nyinono, haswa hata ndanyi wadzadze hatru mlo harumwa ze manga, nyi wanashe hatru, nyi wandruwashe hatru, na nanyi mazababi, nanyi wababa, Mnyezi Mungu yampveneni shari, sha haina ndrongoo za umdjizani dingoni. Rimwambieni ya ukaya, ngarisi pvwadzima nanyi, le bangwe la Vuvuni, haina ndrongoo ikao ngazidjo udjiri, wananyasi ikao ngwao iho, wa présenter le bangwe la Vuvuni, mwewambia yapvo ziri waswili, ngaridjo uzionesa, raza mashuhuli, raza wafati, mana si wanadamu, raza ndani, raza pvondze, nganyi pvwadzima ne le bangwe la Vuvuni, yapvo ndo umonesani ya ukana harumwa e mitrambo, mka pvwadzima ne mwananyasi Ogi, harumwa e masuala ya uzisa, mka pvwadzima na directeur Ali Abdul Kuba, harumwa udjibu e masuala, mka pvwadzima na Abdul Hamid, wo nde mwananya kawa kamtekelezani, harumwa walo manga, waritsambaziza we mapicha yanu, mka pvwadzima na Nurdin, ikao ye udjula ha surnom ya Pifo, ikao wo nde technicien, mka pvwadzima na Abu Amana, mka pvwadzima tsena na ye mwananyasi Nurdin, ikao yoka harumwa she isiwa sha Maore. Pvwadzima djale dzina la Bebe, wo pvahe nde urengwe mapicha ye yatsambaza harumwa e Maore na harumwa e dunia wa mafi, yapvo ndo wandru ikao mka pvwadzima nao rikao endesa harumwa o mpango wanu. Eze djamaa pia, salam, nyi wananyasi ikao nganyi harumwa eze ntsi za Ulaya karina ulawa mvungwani, salamu ndjema, wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Na umwambiani kama udunga, darasa ngedjo hendelea, na wadjao ngwadjoka mpango wa nyumeni, sha raha karitsuvumbua yo surprise. Inshallah. Marahaba. Marahaba. Yes. C'est bon.